Ja siis ma käisin mehega tais ja saad sa aru, ma nägin... Vihkan seda tööd. Vihkan nii kliente. Tahad alati rääkida. Käisin seal, tegin seda, siis tema ütles seda, no kaua võib. Vihkan nii karvunud on igal pool. Pealegi käisin just arstil ja on tagatipuks juukse karvade vastu allergia. Ära tee tööd tööpärast. Õpi oma ala professionaalidelt, kuidas saada edukaks ettevõtjaks. Tutvu uuenenud rakenduskõrghariduse ja magistri õppekavadega eek.ee.